Gíta. Bike tukké, guys, katíl duto. Sékké golti en? Annyi do mando. Nogo ané auto driver. Bike dé sok tuggapto. Guys, kato. Direct. Odokké sé. Kato. To hello guys, nolu kala dung Doley Ko:ro Rostar YouTube channel, odokké silo mane ngolu Jonai tokké duktok takui, Jonai tokké duktok langkula, ngolu so Chandropur so kabikto, auto accident namko nolum ajjouko léngkan biyé, odokké video sim skip mapé katok, sékké golti en, sékké golti man, odokké golti dém appíngé kabegíto, odokké video sim skip mapé katok. Guys, kangkíto, auto accident ka, sé Chandropur sé. Sé kangkíto. Auto accident ka. Accident. Sopa. Auto kela ladung guys kato. Hom tamaka accident. Kangkíto. Aipé accident. Mane aipé posokanda mane. Tani kílí dém tongkan gé mabong bulu ajjouko agalla dung, odokké auto sokké pa golti enda, odokké video sim skip mapé kato. Manu sabo koye. Ko bike dé, bike sokko ki accident ta. Oke, loté dém parata kubong dol video kapangai la dupé. Auto sé khala dai toma. Dek attarém rebom tungai. Sé mír ségom. Bike tukku dalam pika. Gíta. Bike tukké, guys, katíl duto. Sékké golti en? Annyi do mando. Nogo ané auto driver. Bike dé sok tuggapto. Guys, kato. Direct. Odokké sé. Kato. Auto RC katoma. Oke, Doley Ko:ro Rostar YouTube channel sém aipé subscribe líkla. Gíto. Auto sok car sé pakkang mane sékké mane auto sok driver mote bíkké golti kamang olok ako, bike dok mote ako ole kanam mote, ami kanam mote bike dokké si, bike dokké golti kamang. Sékké dé aro son sékké dé missé séko sin decide lama da. Sé bike tukku sém pika. Ato. Oke, supak kangkíto, auto sém persa pak kubong. Kapalai dupé. Aipé auto sé accident kang kangkíto. Ar sé kom dupak ka. Aipé mane accident sé aiyopé mane porikang auto bike tukka dhémé odokké hospital gíla nam kika odokké ani kílé dé mo video sém sokolo modubong tata bye bye. Oke, Doley Ko:ro Rostar sém appíngé subscribe.